Hello friend, manu pemida na miyamu taram nuksari. Ngasi channel asina thagat sagdur video si ayana mamang da akhoi nupi makhal tara na dumaina video thagat kemne. Video duda mayam gi comment mayam lai comment la je atai nate nupi gi da thagat tana lai nupi da yengchilli duga nupa gi de makhal lai tabra nupa gi su thagalo nupa gi lairam gani nupa gi thagalo sine ado ayana so video se nupa gi thagat ken khalaga lai adubu hariba video duda nupi duga nupa duga sum punjala ga de video du syam sangani sangaga de mayam su yengningo bit yawro edana ina mathang manau nai thagat ke na dum aya su thamjabani aduga ayana haijaning bana khoigi nupi da makhal tara thengna budo adu gumna nupa da makhal tara yawna de ayana thengna dre halaman singna thamam bada nupa makhal manga bu te hak thengnai manga du ni ayana ngasi thamjaga doise aduna ham da leiri bise nupa thebala ba hai ani subda nupa saji la ba hai ahum subda nupa salla ba hai mari subda nupa sagol la ba hai adu manga subja si manga subji di tawda dum khang mayam dum gyan hapet dum tani nupa adha mora hai pulamna manga se leirame masi haki monate aduga hari basi mamangi halaman singna thamamudigi matungina hanamu laik ta kaidigi sum thikatlaga khungalaga mayandum kudol tamjabani loinana ngasi ge video si anoba habtare agi video si thengnabi basingna channel sinu sibiduna subscribe to biro maidana amukana haijari loinana hanadi subscribe to be channel singbu video si yengbi bidam ta thaga phungdoksari loinana video si makhatana yengminasi aduna ham dole je khoi nupa thebala ba habane thebala je kamai hayu ge je mam jingmina se theba har ga di khoi theba je dum phajawni ko number 1 dole se nupa thebala ba hai masi kai hai nu se mina se nupa thebala ba gi kanglup asi mahausa na wangang wata phajana ngangi puksel khojel phajai ma ki haksang tholi amasung moli ko ke samkup na howi amasung langi lamsat phajai amasung achumba wangang yamna su wangdaba yamna su piktaba miyai oibigi sawong sadani makhoi asi dharmalai isor kina amasung luna chali migi mateng pangali mathak thongba lai guru sing ikai khumnei masak maithong phajai hairebu kun sing asi chenba miyo sing adu thebala bagi kanglup chingi haidana ahlaman sing thambirami aduga number 2 da leja nupa saji laba hai ko saji laba se saji myam khangi ko nupa saji labagi kanglup ase yamna mawa hai confirm mengi nungsi mamit koirong nei loksing singi makhoi asi chat matamda sajigum makhong yangi habedi thuna chatti sawung sada phajai mi gi mateng pangali minungsi lai mamon nolakpada yamna chingdemi isai sakpa jagoi ni singba yamna pami hairebu gun sing asi chema miyo sing adubu nupa saji labaga numaina sangdam nei number 2 gi ni adaga ahum subada leibsina nupa sallaba hai san laba san kamai hageng se nupa sallaba kanglobasi loksing singi gullai tanawi phajai sawong sada phajai achetpa chumba wangangali asiguma miyoi kanglup asi khongpak pi ko masa mau phai chekchilli ko aduga lamchati ikaiba kya khangande maruma pang yami haribu gunjing asi chemba miyoi sing adubu nupa sallaba gi kanglup ta singe aduna admaina thambirami hariba sing hana haijaribusi haki knowledge haki wakhali tholakona sadi masi alaman singa thamambadugi ahana mayamdo dum khudol tamjabani adu number 4 da leibja nupa sagola ba hai sagola ba nupi de nupi sagol gan lagi ko admai nupa sagola ba hai kama hai ge yengse nupa sagola ba kangbu asigi miyo singdi masa thote chakal lawi masakal labni ko minam sori galle adu kana dabda aremda mari marang yet papam galli lamchat thoidok hendona phajade amasung aki akhang leite pap puinagi afa fata wakal khangande ko kalak mihau chawi hairebu gun singa si semba miyo sing adubu nupa sagol labi kanglupta challi haidana dumai phungde aduga aro bidal leipsa nupa adhamora haibane adhamora hagid myam khangani ko akhoi nupi ningamba ga hainabuduni adu number 5 je kamai hageng se wahije nupa adhamora kangbu asigi miyo singdi matan tanba thabak suningdaba thabak ama tawbada sintha pangandaba mamai songanba mi ngamgandaba pangal yaudaba mathona maring jel leitaba nupi ngamba hairebu gun sing asi chemba miyo sing adubu nupa adhamora gi kanglupta chingi haidana dumaina manga si thengna jai hariba nupa gi da makhal manga jai thenai jabani nupi gi di tara thona budi lerame nupa gi da manga lerame
ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯖꯕꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯉꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯚꯦꯔꯤ ꯃꯆ